Terbanyak nih di acara lamaran Bang Chandra nih. Bukan main nih. Lamaran nih, semoga berkah, ini baru lamaran, belum acara pernikahannya. Jangan lupa palang pintu gentar. Ah, mantap. Itu berapa, Bang? Berapa? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wuh, pas banget 1 juta. Bukan 1 juta. Bu, ini bukan berantem lantaran palang pintu nih, lantaran itu. Ini mah urusan enggak lu. Ini Bang Chandra bisa bayar aja nggak sia-sia ini. Ini orang bang semua. Alhamdulillah saweran bukan main banyak banget. Masuk lagi. Nih kantong Doraemon masih anyap. Nih, ntar dulu tuh. Nih, ini lewat dari bawah lo tuh, lihat tuh. Alhamdulillah. Mantap. Prok prok prok. Apa tuh? Baru kali ini saweran segitu dalam banget. Saweran dengan terbanyak. Alhamdulillah. Kamu kepala gitu tiap hari ada yang gini. Amin. Kemarin dari kecil kayak gede pulang aja. Duit baruan nih. Masih ada. Masih klipnya. Nempel. Numpuk sebarannya. Bukan main. Oh, masih dalam ya. Masih dalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita hitung lagi nih, tebak-tebakan berapa duit. Yang mahal nih. Iya. Ini sekarang kalau dijual 10 juta. Alhamdulillahirabbil alamin. Kabul. Kabul. Kalau nggak diterima kepulangin tuh saweran. Bisa aja. Kali ada saweran susulan. Suruh pulang. Suruh pulang. Masya Allah. Berkah mah. Sudah mah. Mantep tuh. Pegel nggak kelar-kelar. Pegel ya. Oh, alhamdulillah. Ringkes ya. Iya, ringkes ya. Oh. Ini main nggak seru kalau merah kurang lebih 12 tahun main palang pintu. Heeh. Bocengan paling terbanyak. Bukan main. Bocengan semua, nggak ada 2000-an, nggak ada cebanan. Ini di acara lamaran Bang Chandra sama Tiara. Semoga kedua mempelai berkah, dilancarkan urusannya, dimudahkan rezekinya, diberikan kesehatan. Amin. Ketemu lagi nanti nikah pakai palang pintu gentar lagi. Palang pintu gentar. Bukan main. Ini lamaran aja pakai palang pintu, apalagi nanti nih nikahan nih, ya kan? Bukan main. Bambang Kromo. Oh, siap. Topeng belakang. Bukan main. Topeng monyet. Topeng monyet itu baju merah no kayaknya no. Masih pas nikahan nggak kepake. Pakai. Adat Jawa. Yo gitu. Bisa pakai Jawa sama Betawi juga ada yang begitu. Bisa. Keramaian. Enggak, entah bisa begitu. Kita cowok semua. Ada perang anggar. Jangan lupa subscribe channel Bang Igor dan channel Palang Pintu Gentar. Oke. Nggak kelar-kelar tuh kan main. Banyak banget ya, alhamdulillah berkah. Tuh mau dibantuin nggak tuh katanya tuh. Nanti jangan lupa ya. Dibawa pulang sama dia. Jangan lupa subscribe channel Bang Igor, YouTube-nya Bang Igor. Masuk dong, dadah. Jangan lupa subscribe Palang Pintu Gentar. Tuh, ada berapa 1 juta? Pas. Berapa itu totalnya? Pas 1 juta. Alhamdulillah. Main di Kamal Muara, ya Bang ya? Dadap. Main di Dadap. Saweran, alhamdulillah. Biar pada sehat, biar pada berkah tuh. Mudah-mudahan Bang Chandra, Amin Potiara jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Amin. Jadi berapa itu totalnya? 1, 2, 3. Itu berapa itu? 1000. Alhamdulillah. Bukan main nih. Semoga berkah, ini baru lamaran, belum acara pernikahannya. Jangan lupa Palang Pintu Gentar. Ah, mantap. Itu berapa Bang? Berapa? Wah, pas banget 1 juta. Bukan 1 juta. Mantap. Mantap. Sukses terus. Jangan lupa klik loncengnya. Cocok. Cocok. Ngoneng. Ada template tuh anak dari kecil.